Авӑн уйӑхӗн 24-25-мӗшӗсенче Шупашкарта кире пуканӗ йӑтассипе Раҫҫей Кубокӗ иртӗ. Ӑмӑртусем «Спартак» спорт комплексӗнче пулӗҫ. Пирӗн пата миҫе спортсмен килет тата ӑмӑртӑва мӗнле регионсем хутшӑнӗҫ? Кун пирки пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ӑмӑртӑва 30 ытла регионтан 300 ытла спортсмен килет. Вӗсем икӗ енлӗ кӗрешӳре тата кире пуканне тӗртсе хӑпартассипе нормативсем пурнӑҫлӗҫ. Сергей Кириллов ҫак ӑмӑртусенче судья пулать. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Раҫҫей Кубокӗнче палӑрас шанчӑк пысӑк тет. Пирӗн тӑрӑхра кире пуканне йӑтакан сахал мар. Ҫапах та Тюмень, Челябинск, Санкт-Петербург, Омск спортсменӗсемпе тупӑшма ҫӑмӑлах пулмӗ. Хӑшӗ-пӗри ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче пулни меллех маррине палӑртрӗ. Республикӑн тӗп команди студентсенчен тӑрать. Вӗсем ҫуллахи кануран таврӑнса ҫителӗклӗ тренировка ирттерессе ӗлкӗреймессе пултараҫҫӗ. Спорт инвентарӗ тӗлӗшӗпе йывӑрлӑх ҫук, йӑлтах ҫителӗклӗ. Ҫапах та ӑмӑрту кирӗсене сертификациленисене Магнитогорскран кӳрсе килмелле пулӗ. Тӗп тупӑшусем «Спартак» спорт керменӗнче иртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем чӳк уйӑхӗнче Германире иртекен тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Нина Куропаткина, Николай Яковлев, Республика.